Sağlığımıznı tüşünip, doğru aşamaq ne qadar müim olğanını de añlaymız. Eñ faydalı mahsulatlarından biri sebze ve meyvalardır. Bugün biz şu mahsulatlarnıñ faydalı hususiyetleri aqqında laf etmege isteymiz. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası 2021 senesini Halqara sebze ve meyvalar yılı dep ilân etti. Malüm olğanı kibi, meyva ve sebzeler insannıñ aşamasında müim yerde tura. Olar lezetli olmaqtan ğayrı, em faydalıdır. Sebze ve meyvalarnıñ kaloriyleri yüksek degildir, şunıñ içün olarnı ne qadar aşasaq da, bütünley toymaq imkânsızdır. Amma buña baqmadan, olar vucudımızğa müim ve kerek maddeler bereler. Sebze ve meyvalar kerçekten de vitamin ve minerallarnıñ menbasıdır. Olarnıñ terkibinde kaltsiy, magniy, tsink, demir kibi maddeler ve vitaminler pek çoq. Ve elbette, meyva ve sebzelerde vucudımıznı etraf müit tesirinden qorçalağan çeşit komponentler bar. Qayd etmelimiz ki, vucudımızda bu faydalı maddeler peyda olmay. Olar bizge tek ösümlik mahsulatlarınen kele, şunıñ içün yemiş ve sebzelerni aşamaq müimdir. Meselâ, almanıñ faydası nede? Olarnıñ terkibinde A, C, B ve E vitaminler bar. Bundan da ğayrı, bu yemiş magniy, fosfor, yod ve başqa faydalı maddelerge baydır. Umumen alğanda, olar bizge quvet berip, stresske qarşı turmağa yardım ete ve miyimizniñ işini iyileştire. Bazı insanlar qapıstanıñ faydası aqqında bir şey bilmeyler, amma şu sebze aş azım etüv sistemasına yahşı tesir etip, vucudımıznı toksinler ve holesterinden temizley. Er kün 400 grammğa qadar meyva ve sebze aşamağa tevsiye etile. Er bir yemiş ve sebzeniñ ayrı bir faydası bardır. Şunıñ içün sofrada olarnıñ çeşit soyları olmaq kerek. Lâkin tek taze yemişler degil de, buzlu ve qurutılğan soyları da faydalı olğanını unutmamaq kerekmiz.